dong si ke second ke me ka dong se pi pa chalo then ke pini neli tin ka lang bang det na ben Christopher Trailer of Kottinger bang det stame ke ro bi dal ben kan ke me ka dong pi pa chalo sepini neli na tu ben Dijatha nangji aphan la Mahang thekmimete majok sitame sining arat longle mate thekdun longle labang so video sit ni atom Dijatha nangji sinari atom thekno ate labang so chalar ban jok ngang tang la chẳng để bằng chân này Mahang thekmimete majok sitame sining arat thekdun longle mate thekdun longle sabang so allow Bible culture allow amasi dot utago John chapter 3 verse 3 along lang lam Jisu lang aphan thekdun sipul neli nang le pan hok pennsi nang pula Mahang thekmimete batu ta Arnam Alam thek longle kala ele tum jong si Mahang thekmimete lo tak de Arnam Alam lo lu du e because this is the law of hidden but the Arnam Alam Mahang thekmimete majok sitame sini arat thekdun longle lasi litu Mahang thekmimete nangji lason se komat ne abang aning arlo mathaji mate charju dahai koson se Mahang thekmimete thekmimete Bangso Mahang thekmimete aphan di towa isia towa to tima ilining jelarlo lotante amsi Mahang thekmimete nature inon tima ning arat bọc hello patai có một thang mà để cái hang con bạn John Baptist Bima baptisma dia bang John Matthew chapter 3 along lang ang mo din ito along ni chiri no Bima sining ra bọc hello hang con sip ni chiri no tu alam the Bible along dok tu si silang lang kana Matthew chapter 4 verse 17 long nang dang ala bang so hot pen jisu bachat hang bang ching sing nang tu ni chiri no bima ni ra the pop at akan nam ni korin verse 7 and 9 of that and of the technology nor bang ke hok ning kechorji ong do matum ahok ning kechorji timachi ong do matum mathaji yerja amdo pen kachiru pen harna hardong pen bang tum nangar ju long pol pen mathapo ahok ning chiru lo ong do matum mathaji pap ko pier pen Arnam Kristo aphan thapo neli la som plan tan no thala som plan tan no la si neli Dijatha.Bangso la pen la han lo neli ning kechorji ong do matum matha toji dia cho hang pen ke pap chiko berlo product te tapulote ahok ning chiroi lo pu ong do matu
pima lasan bangke ahok ning kachiroi kali ahok ning kachiroi prote Bible ko bisi kipuji ani kehang ma je nang kaheno ani pen nang kaheno ka metlem ono jong se nang Pine apor keme pen Bible lang damlo pen Jesus Christo pen job la ala he kam ning no jong si chini lo tang pe Bible pen job pem je pa kang pok tang te nang le chema tha la pen te nang le kama tha kahino he akam pen job chilot nangji angbong pen nang nangli irita damlo Dijatha.Bangso ka eri no ahok ni chiroi la Bangso la Bible la the Luke chapter 19 verse 1 dan 10 lang Zacchaeus adak lang nang te Zacchaeus itu kilo mata alang alam tak te isi kan kiat amlang nang ada Zacchaeus itu kira matang orang ni kaheno tik nang apa setengah lang ni ning Jesus Christo pan alam kar chulang pen orang aku ani kecil kita cepat hadir di sini hello Zacchaeus alam itu semalam ning kecil kecelah dalam satu tahun repentance this time Bangso repentance nanti trik alam pen metanu kusip lo metanu alam ti lagi ahok pet pen kimatha chelar si ning kechiroi pen kaheno ka he che open puthok kaheno kam claim to telopo ining kachiroi hello repentance hala Bangso ni penang le kechoklim penang le ning kchelara hot tan se Arnam kai ke chordom pola pen kai ke kachordom hot sitame kardong kang ther nang le long pola pen karjong kang chil kedo pen se nang le ning arlo isi akimat tha Bangso kimata hello nang kai nang lar pola pen nang le kai si Mahang thekmimete hala hena nang le Mahang thekmila Bangso lam the Romans chapter 12 verse 2 long lang dam te theklong to hada ko pisi ki puma lang dam na nang tung la Bangso pil the amune da tu ma son ke cheplang dong ri boda nang le tu ning ka chepi mi pen tu chikirla anke Arnam ni ke hama sam te ke pisia ke mema Arnam ning ke to kopi ma la pen kopi si ake chok pe mema la nang le tu chini ko jong si ahok pet pen ilitu ning chirui lona anate ilitu Mahang thekmimete angbo Mahang thekmimete tenedet ring mata Mahang thekmimete ning kachiroi ning kachalar kenan asen written air kalam to ma ansne kero dilo asen le la Bangso video ke बनाए first na das person Arnam Alam thana ate ka Charli kechokche to Arnam na to ko thale pakai pot ko basi ni kero kechokche to Arnam to da pasti ako general long to first kahong reject na hote sampai ngam sampai cerita la Bangso video kana jawab abang details tame keme kengkam keme chejor book ke banjana ni apor mesan sonata track video dan Arnam Alam kecharlidam Charli